Ntumei na manga gaymei ni, aniu lat twmei kumna sa gay, suan gay, kum gay de. Kumna ni taw taw ta aniu India, aniu tuang kandih khou na sini zauc khou tei khou taw na ramei na sa gay mantra bam e. Suaina mantra swna sa bammei latkaeng e, latkaeng khou tei ngam nai tuang e. Ngam nai tuang e. Ni nsa kalum bam tuang na the. Kumna ni latkaeng guay khou rui na, bui baeng kumna, aniu rui na sinswna ni, khulai kumna, mi ta rui na aniu lungning, aniu swn, aniu rui na sa suan bammei tuang kaguan khou tei kumna, mei rui na kachai thalou tuang the. Kum tina, mi tuang paan khou rui na, tabui sa din dai mai ta kan na. Ram program kakai bam khou, kahi kahan na sw sin sw na, nai bam kan pam. Even this also has no purpose. Madam, ai lari how ta si. Madam ni thu, lari how gay tuang spec room ni tei ta gay thu, how gay tuang ragan tuang e. Kumna, hei ni latkaeng rui na, latkaeng khou tei ngam nai di. Kumna, Kaikhunc Khrista rui, tingkum sinei hian kanmei khou samei la ta tei sini, record sw dat tuang taram bammei. Kumna ni latkaeng hei, sa pat kanmei, aniu rui swlou bammei hei, maan dat mak khe ni, ngam naimei tuang the. Mi ta rui na aniu lung khou, kalai ngammei, ningtow ngammei, matak nuhmei tuang guan khou, aniu khang tiilou e twmei ni nuh thay khou. Kumtina, asei tuang chithi, Ibri nunc khou hyloumei, mi kaipouc rui na sa puni, mi hei ringc kanmei lat the. Mi hei, thei parey rey bam tuang e tiki active swna, bam suan suanna, taanv sw bam tuang the, twna aniu khang ni na. Kumna twna mi hei, kabuak suak suakmei hamh na, tuk duk dukmei, tuk sap sapmei ni, hei kum tuang latkaeng the. Hei khou kumtina, Ibri nunc khou hyloumei, kapouc rui na samei thu, mi latkaeng hei baengmun kanei kum tuang the. Two-edged sword bammei, baengmun kanei. Baengmun akhat sini tuk tuang khou, kanei kanei tu adih tuk kan cho. Kumna twna mi hei, sw sw ri swmei tuang pui baeng kumna, zathi bammei hei kum tei kum, ani baeng dawna, hei kum tei kum, mi tei rui na, aniu tei hei, aniu lung khou, aniu guak khou, gut kahi tang, gut git tangna, aniu khang simei, gaymei, swmmei, sw makmei, latzan sw makmei tuang pumtan aniu khang tiilou tuang e twna ta khou ne. Kum zaeng khou rui, aniu lungc e, aniu swn, aniu lungning kaguay hei, lan patna, Ravguangc tuang latkaeng hei, nkinglou lana, aniu rui na, chaengthuan riu, naram le tu welcome, aniu tu chaengthuan riu, laaloumei. Kum tina mi tu rui na aniu tei, tiring ta. Kumna twna aniu khou taanv sw tuang di se. Ravguangc tau, aniu zauc tau presentation nung nu, Family of Faith lwmmei kai bam khou ta loumei hei. Kalwmmei ganv khou ni, naumei khang kalwmmei ganv khou ni, ravsic thau ganvmei ganv khou ni, duai raeng lwmmei khang kalwmmei ganv khou ni, kaganv kathuina khou Bible, Ravguangc tuang latkaeng ni sinsw tuang de. Hei zaeng khou the ni sa bammei Ravguangc tuang latkaeng twmei, aniu khou taanv sw bam tuang the. Aniu tuang chief guest sa kan kumna, akhat zan tin na, akhat zan du kan dat tu dan. Aniu lung khou rimlou lana, chulou lana, mi tuang latkaeng khou rui na aniu khang taanv sw nimei, aniu lung ta kapouna, lungthu gugit tanna, baengmun kanei mi khang suang san na tukna, aniu ta kahi tan nimei twna ni, Ravguangc tuang latkaeng khou nai e, aniu sa tuang. Kummei zaeng khou rui, mi latkaeng khou rui na aniu lungning, aniu swn, hei guay hei ni tii kalai khou tuang e. Tau, aniu tuang Chief Guest ni sa ni the. Tau Bible kaeng luai tan rui na, Ravguangc tuang latkaeng zaeng nei thumh padeih king tang rui na, nang ram, nang ram ta ta pei ganv khou. Bible kaeng, aloumei pui guay sa tau mo bai ni thi. Hei kummei salam khang, nang ni tan ni. Kumna ke de zaeng nei thumh padeih, pi dou mana tui kan. Nang bakai dungc sung a na. Tabui thai pan bu de so. Hei zai khou rui na, mi hei, kathai, thai ta kan na riu, ram ni na the. Kum de na, mi, aniu, Ravguangc tuang latkaeng asei zaeng nei thumh padeih, king kei ni mi khou hei. Aniu mi hei, aniu lung khou, swlou khang. Aniu lung khou, bam khanlou khang. Asei na mana, guang nimei panty sansan lung khou, bamlou khang aniu swn guay makumlou khou, twna salou ni tuang the. Kum tina, muhzwng Isaiah rui na, sai, katuang Poubauhmei ringna tuang nang, parian 11. Aniu mi dai guay ni lou lou. Samei thu, nangniw Bible kaeng khou tabui tabui king tau ta, tabui tabui bam sa lau bam tuang khou. Mu ta bam sina sinlou khang de. Kumna, okay, kumna ta si. Muhzwng Isaiah tuang, Poubauhmei ringna pangu, parian 11 khou sa kan e. Isaiah rui na, Ravguangc hei, kalat sa, sa talou kanmei, kamei rui na latryan swloumei, latryan khou promise, promise kum ran la de, nung la tu latryan, latryan khou kanmei la. Hei guay hei, khat sini ti mai mana, kathai thai khang, guang tang khang, kamei rui na sa tuang the, ta tuang the twna, salou kanmei, sa tuang the. Kum tina kamei rui, mbaanv khou nai bammei, pat bammei tei sin sw lana, kamei rui na sa kan e. Mi khou tu tu cho tina, nai, saumei tei zauc tho. King riu keimei tei ni nung sak ta tho. Nai sau patmei ganv khou tei nai pat pa ganv tei. Ai tina kanei ni, tina zaeng thei ni, lou khou thei khana bam khailou ni, nai tu sa ni si, pat ra. Lou khou tuai ra, how ra. Kan ta ni khan da mak e. Kumna ting ni zauc tiu. Ting hei, ai kandih kei kan ti hei, mazai khou bam ni hei, twna sa mak e. Kumna twna, nai hei zauc ta ro, nai saulou ti pi zaeng khou rui, ramh buan hei thau tuang ding si. Nang kai nung khou, mun gay gaymei dinglou lana, dui zaylou de dat ke nai riu thu taw ma. Kum ti tei, kanuang sa ni zin zin, lala si thau kum ni. Hei hei, Ravguangc rui na nai tiiloumei hei, nai rui na kham dat mak khe, kham dat mak khe, kamei pat khang the, chang khang the, sw khang the. Kumna ganv lungcna ramh buan ni thau khang tu khang, khatni aniu rui phau phui ni tu ni, phau phui khang tu khang, nai riu aniu na sini, tu khwan chang nai parakmei ganv khou tei nai daeng ni ti tei, vitamin phang ting si. Swlang na kan de tu, sunstroke phang ta the. Ya, na thuan chang nai pat, nai patmei ganv khou tu, aniu nai ganv ni hei, nai gau ni hei, vitamin the. Ganv sang lang de tu thei dat ni. Vitamin kai lang dat ni. Kum ta na, hei hei, ting riumei ni the. Ting riu tu zaeng khou rui ramh buan thau the. Da, phuling phalu khat nai the, khouringh khou na zang khat nai the, aniu khang ni nai the, ramh guay ni ni thau the. Kumna twna, ting riulou kaimei thu rui na, luai the twna ding e. Kandih ru timlou, manin ku dat, mi thu rui na, ku gay rap khou muang guan dat, muang hei gay rap khou ting kai dat, kumna. Hei hei, kandih tuang luan the. Heikumna the, Ravguangc tuang latkaeng, Tau muhzwng rui na sa bammei hei, Ravguangc tuang latkaeng sa patlou kamei hei, kathay nthay makna, kataanv taanv makna, nsa han dat mak khe, tw bammei hei. Ravguangc tuang latkaeng hei amaan dat mak khe. Kumna the aniu kumna kalumna retreat tatna, tabui Seitaan ravsic guanmei khou sini kalumna tat bammei hei, Ravguangc tuang latkaeng pat kei tuang di sa. Ravguangc tuang latkaeng sizinna, aniu rav kalum rap khou, ravsic bam ngam mak ge na, Seitaan bam ngam mak ge, duai raeng ni bam ngam mak ge. Heikumna tat rap tuang di si. Ravguangc tuang latkaeng the de. Aniu thau rey khou Catholic Church khou hei, Bible hei, kaning kaning kabah thay makna sinsw zinzana, hanzin hanzana ti zaeng khou rui, icham cham na rui, Bible pa riak twna salou ti khou rui, ping zutna pamu. Aniu Catholic mei hei, Bible paan rau bammei khou rui ni pat twna na. Tau thu hei kin de dui. Bible hei phir kana tiak tiak na, seka kro kro ni, pen rui sini hi padik rui, kabam thay na kalam thay na, sizin bam tuang the. Aniu tuang Catholic mei Bible zauc the, thanmei ni. Baptist mei tuang foumei na tuang ni. Kanu tu sizin tu tuang ni. Kazaeng thu, aniu Catholic Church padeih de de. Jisu Khrista rui lingloumei Catholic Church na de. Church bammei mak. Kumna na Bible hei ni Catholic Church khou pat tuang the. Kumna ni hei sa han dat mak khe. Heikum zaeng khou rui, aniu sei Bible camp nai na bammei hei, kadaw gay ni tuang the. Kumna na nangniw ni hei, maan mak khang, nei sauloumei tu rui na sa maan makmei kum, tingriu kailoumei tu rui na sa maan makmei kum, kataanv taanv, peyna na bam kathay tina, taanv makmei tu kumna, aniu Bible tuang lat cham, sei zaeng khou padeih kinglou kamei hei, khat sini amun dat mak na ti ma nang aniu rui taanv na the. Kumna, zauc dat khou, mi hei, za, Luka, sa, Korean education ni salou kan the. Mei dui na na, Ravguangc tuang latkaeng hei, ram phu kum tuang e twna sa kan the. Mi hei, Kaipouc Khrista rui na, Ravguangc tuang guangcdic ram khou sa tuang. Ravguangc tuang guangcdic hei, ram phu kum tuang e, nap phu puni, kanaeng phu puni, tabui tabui phu de, aniu Ravguangc tuang guangcdic hei kum tuang the. Kazaeng thu, Kaipouc Jisu Khrista rui, mi sinsw bammei hei, ram buan guay hei, ling keylou rap tei thau rap twmei tei kumna, automatic, meic rammei lat ni, thau rap tuang the, ling keylou rap tei thau rap. Hei tu kumna, Ravguangc tuang latkaeng ni, chulou kani tei kinglou tei kathay thay rap tuang the. Mi kum twna Kaipouc rui, automatic, thau rap kani, thau rap kani. Mi hei, nu ta khou. Kumna na ni mi tei, ram ling tei ni ni ganv khou hei, aniu, lau daw the, mai daw the, lau pui the, kani phun dat the, aniu rui ha kummei nai the, guay ba si ba gu ba ni khana the, nai nai ni. Hei ti silinna aniu, kumna taanv guang e. Kumna siam the de hei, lau puimei ganv kum siam the. Kumna twna aniu rui, pu puni ram pai ram la ni thau ni de aniu rui kadai na taanv guang e. Hei kum tang le na, aniu ram phu tei ling key the. Kummei ganv khou, ling keymei thei lana, kabuan hei thau the, buan hei kumna thau pat the. Kumna mi hei, panty nai tuang the, ram phu khou tei panty nai tuang the, kabang pat nimei, kakuang kuang nimei, kathay thay nimei, hei di sangdai nimei kaguay tei kathu lau na khou tei kumna panty twmei khou nai ram tuang the. Hei tei kumna, aniu ta ni champam na salou tuang the. Aniu ni, Ravguangc tuang guangcdic kasiamhmei ganv khou, aniu khou kage naimei kaguay nai ngam the. Ravguangc tuang guangcdic, ling nuhmei, thau nuhmei, kasiamh nuhmei, aniu khou kaguay nai nai the. Kumna twna aniu rui ni, kham nam nimei, swkham swthik nimei, Guang tang na kani guay ta tei aniu rui na taanna, kathay ti thay ngam khang, akhatni aniu rui na Ravguangc lat kinglou kanmei tei sa ti maan mak khang, kumna aniu rui ni karam khang, kum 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 lam zau, meic guak pui pui ti mak. Sei luan hei, khu tan hak lou ni. Tam zay ni khu rui na, ai khu khang khat swna, zang khat na zi pei mak de, sei thu, sei bang bang zang na thum hei zi de. Tau, tau sini ai nthan hakmei, kumna, written ta na tau tu bam e. Hei zang rui, hei sa bammei the, hei guay hei, aniu cham na. Kumna twna, Ravguangc tuang zauzian, katuang suaihiam, meic rammei na kasa de, supernatural life. Nang aniu mbaanv panty ti ngam makmei, mbaanv pum rui sw ngam makmei, bumaengh tuang tingkauh tuang panty, mi ta tei supernatural life. Hei zaeng khou aniu khou, Ravguangc tuang suaihiam, tingkauh thangc rui tikeimei tuang pumtan panty, nai bam ti zaeng khou rui, ramh buan khang suang, nthau rui khang suang, aniu khou, nai bammei, taanv bammei, kathay tingkhay bammei twmei hei, aniu khou charynmei tuang nai e, twmei hei, aniu khou, khou. Kumna, Ravguangc rui aniu tei hei, kathanc, kathanc, aniu tei ti kasiam kathanc lou ta bam tuang the, kaguang tan na mak khe. Timik na rik kum hei, aniu tei kathanc, kathanc, kazik kathanc patmei kum. Kumna aniu ramh buan khou kasat bammei tei kumna aniu panty hei Ravguangc rui katuang suaihiam zauzian, tingkauh tuang khatni, bumaengh tuang panty twmei hei aniu khang tiilou bam tuang the. Kumtina, Kaipouc Jisu Khrista rui mi tei hei, puan than datmei twna bam the, rebirth. Puan than datmei, puan than datmei twmei khou aniu pui bung lung khou guang bu datna pat dat khang. Puan thanmei twmei khou, bumaengh khou puan thanmei, ravchap khou puan thanmei, lungning khou puan thanmei, kheiliak khou puan thanmei, hei hei, Kaipouc Khrista rui na mi puan thanmei, panty kathanc twmei ta e, mei rui na taw tang de kumna ni aniu khou, Rav khou kum bam ni. Aniu bilou kanmei, khatni king timei sa kanmei, nau tan kanmei, aniu ravchap ta kanmei nunc ni the. Hei guay hei aniu Ravguangc tuang panty lana, Ravguangc aniu khou bam e twna Saint Paul rui na sa kanmei tei aniu hei Bumaengh Nthanmei tuang ravkai the. Kumna aniu pum tei hei, swzin swzana, swmphuam tana na swdan nuh the. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ravkai the. Kumtina, hei zaeng khou rui na aniu, maansei khou Ravguangc rui na aniu khang ngam pumtan tiilou ding se. Aniu khang ningting na mak ge, lungning gaymei na e, Ravguangc rui aniu khang tiiloumei twmei, maansei swna nthanmei sw ngam, maansei la twna, sapu baeng pu sw ngam, meic saengmei dai sw ngam, ni e. Ravguangc rui na aniu khang tiilou e. Kum zaeng khou rui, Ravguangc hei, mi chang mi kha makmei the. Ganv khat ta thuanc kulou, ganv khat ta sa kailou twmei e. Ravguangc thu gu sw da sw makmei de. Maansei khou guay ni tei hei, nzianna khatni lungchamna, mei rui na aniu khang gazanna swloumei twmei gu sw da sw makmei. Hei kummei tuang, Ravguangc the. Kumna aniu khang, kamei rui na panty kathanc tiilou bam ni hei, Ravguangc tuang kaipat ni. Aniu taw Christian sw bam the, Catholic sw bam the, aniu lung bammei thow ni tu, Ravguangc tuang kaipat de, aniu khang sa ti tuang ni ti, aniu rui kati kaman ti tin ti tuang e. Aniu rui lunghlaic ni tei ni sw tuang, lunghlaic ni bam tei ni Ravguangc rui kahilou twna, Christian sw sw ni bam tei ni Ravguangc rui kahilou twna, asei nunc conference hei ti karina, nam hei zu the rui guang tanna, aram khou guang bam ni hei, Parish Centre khou guang bam ni hei. Ni hei, Bumaengh rui kahilou twna, Bumaengh rui kaw bam twna, kamei rui na panty kathanc, lungning kathanc tii bam tin zaeng khou rui aniu mi na tuang the. Kum khwan ni chuan ke, aniu tuang cooperation tu ti bam. Ravguangc rui na tu ram guay ni tii bam the, tiki aniu rui na, Changkuamlou mak, cooperation tiilou mak, lungchamlou mak. Kummei tei tu, aniu tingkauh pu ni ni sini, Ravguangc rui, nang tingkauh pu the tat thu kan tu. Aniu cooperation ti bammei, kamei rui sa bammei, suan bammei, din bammei, aniu ta kai tu de. Kumna cooperation ti lu rui aniu tingkauh tang bam kan ni si. Tau aniu Catholic sw bammei guay ni, Catholic sw the ke, duilou tang the ke, tingtinloumei sacrament la tang the ke, Mass khou ni guangna kazang kadai tu bam tha, confession ni ta bam dai. Mi na tei rui tingkauh tang lou de. Aniu Catholic sw bam lena, latpiu mak, ravchap tan mak, ravning sui mak, ravkai ku khang ning mak, saruk sarang ting thui khang ning mak, kakhat tan zian thay mak, kuanglou thay mak. Kumna ni de, Catholic sw bam na sa de. De, aniu thay na de, katang tang de, aniu tuang cooperation nai na de. Aniu tuang cooperation tiilou tu rui, Ravguangc rui, aniu ta tailou tu. Aniu ta tan nimei tei, tanlou nimei tei, rey bam la tow nimei tei, aniu rui changkuang na de, aniu tuang cooperation tiilou de. Kum di le di ta Ravguangc rui, India ni ne ta kai thaulou tuang ni. E, aniu mi khang tu the tau, zaeng mei thum kadai guang bamna, hei mi king keyna, tan keyna, guay key nimei tu bammei hei, hei mi khuk tei zaeng khou e, aniu tingmei, hei zu rey patna, tat keyna, tat bam ta, tat mana ti dai mak khe. Tat keyna, gaeng khang guang bammei hei. Hei kum zaeng khou, tingmei ni mei kum, na sa lu swan kani do, tabui tabui hei, mi stage lou khou, hall lou khou pat bammei hei, nang lung khou laalou na, tabui thay la tow kan cho, tabui thay ai phungc han dan kan cho, tabui thay ai ting thay nang kan cho twmei, aniu matak ni de, kumna ni de, zaeng kadai, kahow na lena. Ai luang na, ai hei tu guang e. Ai hei tu salou e. Ai mu na na de. Company si. Hei zaeng khou rui na, ni hei, aniu, mata tilou tho. Kumna aniu, panty gaymei, akhatni Christian tuang kaluan Ravguangc khou aniu nana guang bam nimei tei, tingmei, tingmei kum Ravguangc rui na aniu khang tii kasuailouna, mbu layna tiilou bam tuang the. Kumna twna, aniu rui na thu, tii katumh khang, tii saeng khang, tii dai khang, twmei hei, aniu rui tii guang tang zai ni bam sini, ngam ngam tuang nai e. Samei thu, Ravguangc khou bam do, kakhou nganglou bam do, kummei tu tei, aniu nai khat ram sini nai khat, aniu ninglou ni bam e, tii tanglou kan ni de, twmei aniu thay khou. Kumna, Matthew tuang puatbam pung ti hilou o. Saint Matthew rui hymei puatbam pung, tarian tamruh na, tasak khou rui na, ridaina kanei. Matthew puatbam pung, tarian tamruh na, tasak khou rui na, ridaina kanei khou rui lou tei. No, maram manai khou sa tei, tit for tat. Maansei ta revenge lam. Nang ta mbai zat kaphi ta, mbai zat kaphi ta chu. Nang ta mbai rui dau ta, mbai rui dau ta chu. Kum tuang lat thaeng the. Mi hei, aniu sa lou pui tu de tu. Kazi thu de ne kum san. Nang ta bang dau ta, bang dau ta tu. Nang ta zat thi rui khiam ta, zat thi rui khiam ta tu. Tamei rui kam ta, tamei rui kam ta tu. Kap ta nang lou rui dai ta di si. E, mi hei, sa lou pui tu de tu. Ta, mi thei layna, sw da ra, mi tei kage, kage the twna aniu ni nu e. Kum tina, aniu na kani nai, sa, tu tu sa, rui khai na da e. Aniu thai ban khou sa, khou tu kan tu rui khai bo. Sa, rui khai di ge ki. Mi tu, duai rang, mi tu sa, tu mi tu. Duai, tu tu duai, tu khai na. Duai, sin tu duai, rui khai na. Aram khou sin, sin sw bammei nai. E, zauc lou tho, duai, sin ta duai, rui kai kani. Sin sw sin zauc lou. Kumna, hei ganv khou rui na, mi hei aniu ta ana ganv khou zauc tho. Si, mi ganv khou si khou tiu. Bai pui de bai. Ama agi pui de ama agi. Siran, siran. Siran, siran na. Kumna aniu, kaikhun puipu swna, nowpu swna lwmmei sini. Nang ganv rui pu, nang now rui pu, nang kha rui lwm pu, na tau ka, kau kadau the. Tam tam na kau ka rui si mu pat ni. Nang khang sw ai kau tam bu ka. Kum bam rui na, lat gay ni ti. Kumna aniu ai pui sw tei ni, aniu tuang chief guest ni sa lou the. Ganv ni kai sw e. Tiki tu ni kaikhun si. Ganv ni kai sa rang na sw ni. Kaikhun duanmei, kaikhun kasiam tu pui din si. Atu tuang chief guest ni sa ni the. Madam Christina, kapui, nang pi thau ni bam, tu lou the tu. Pui pui nai, kanak nai, sa sw tu ni ti. Officer sw bam tu ti. Kumna nai ni the, kamei rui ni sa ni the. Pui ban zam ni tu ni tu. Na, ni bai khang rau tu. Zian ni bai tu. Kamei na lung pok na bai tu. Nang na ni ben sa tu ni the. Zian na bai tu. Lungpuam na tau na ni thian dat kiu. Puam suam mei. Heikumna na hei kum kapui na kasiam guang na nang lungpui thai ngam de. Anu brother sister tu bam guay thu. Kaikhun luan thay mak liang ni ti dui. Mei nau ni mak, mei ga ni mak, mei nai ni mak. Kumna, anu nau thu mak ki na thu gay liang. Anu school khou zauc bam si, maansei sing sing di si. Anu thu ganv tei pu pu. Kum zai khou rui na, aniu thay tam makmei azuh ni nai puni, mi guay tei, aniu ni, sam bam o. Hei zai khou rui na aniu, tau tuang zuk rui tau kandih tuang ni zauc thu. Nsumhmei rui, huay ni di. Ai thu nsumh de ke. Nang pam khou bam ai khum kuan na huay bam khang mai e twna. Tau tuang ni. Sai tau tuang, tau tuang zuk hei. Nsumhmei rui ma guang nai ni. Kamei khuay de ke. Guang ta do bam de do. Guang mak na bam tat ni si. Kum zai khou rui, mi hei lung, meic gay mei ta lung suamlou datmei khatni, lung tiilai lou datmei twmei, marammei la thu reconciliation. Aniu ta chuk sw ga lou twmei ni, kummei talou datmei twmei. Aniu ni ta ni bam the. Zuzanmei, kaikhun khou lungcham chuchangmei, khou nimei twmei ni hei, aniu kang khat rui laa lou puni, laa loumei pum rui ma nai puni. Kaganv rui, anow rui, ma guang nai puni, kaganv khou. Kumna mi tei, zam sw dai sw dai. Kumna, kandih khou, kandih maansei tuang lulung khou, zuzanmei, nsumzihmei, phungc guang nimei twmei, kani aniu taanv tei khou rui na guang tan thang the, twmei hei tha lou. Kumna twna, aniu ni, zauc lou Kaipouc Jisu Khrista rui na, Jerusalem ravkai gunmei ganv khou tei, maansei nunc rui na, ravkai hei ti nthanmei kai kamei ta tei, laengguan kandaeng na, Tina zuan bammei nai, khouringh khou na zuan bammei nai, syan kakhiak bammei nai. Hei kum bam ra thena Kaipouc rui kalum puang lana, riang kaluai lana, kathamna thauna kapang kadat kadat kasui pun ngamna, mei rui na taanc kan e. Hei mi tei, Kaipouc rui na kazi nai twna taanc kan tuang e. Kumna twna zauc, Kaipouc Jisu Khrista rui na taanv gaymei taanc bam, nsumhmei lat sa bam tiki, kata lingzayna latzan sw bammei ganv ta, kata kaphi kan e, kaphi kan e. Mi ganv ta, tabui ganv kha e, kata kaphi bam tuang, Kaipouc than e ti. Kamei kakhuay ni mak, kanuan ni mak, kalat sa ni, sw bam na ni sa mak. Hei kumna hei ti gay kamei pu kakhuay makmei ta, guang kaphi bammei tei. Tabui zaeng khou rui ata kaphi tuang. Kaipouc rui sa, hei ti thow daw kan bo, meic daw kanmei na. Kumna hei, Kaipouc Khrista tuang, aniu Khristian e, Khristian mei twmei thu Khrista thei laymei. Khrista lam chap tanmei, Khrista kumna kuak thaymei, nzian thaymei, hei ni ta tei Khristian tuang the. Kum thena, Kaipouc Jisu Khrista tuang lwnlung hei, aniu lev luaina, kuaklouna, swn cham lung cham dat khang, swn zaekmei phungc guangna ngam khang, suk suk lalouna hei kummei tuang ta hei, aniu ruina ta nimei tuang ta ni hei, hei ruina amuhlou rui kho twna sa lam e. Kumna, zauc da ro, Matthew tuang kabam 7 tei zauc ro. Akhat khou ruina 5. Matthew kabam 7, akhat khou ruina 5. Nangniw khat khat ta latzan sw rio, twna Kaipouc rui sa e. Mi hei, sa bammei hei, Kaipouc Khrista rui ni thu, ganv khat na ta sini, simei gaymei, chwmei chwm makmei, phu riu tw tuang e. Ta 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 nu, puipu swmei, kadai swna pui swmei nang rui thay. Na hei, tabui ta tu tu bam, tabui chan ta bam, tabui sw bam, thau thau ta, tan guang bam bam, tu tuang chin ta sa sa ta, kapam thau cho, lu ta thi na. Kumna twna, oja nunc rui ni, student, school mei na nunc tei hei, thaymei thay makmei, exam ni ti the, question ni tham the. Hei kumna, latzan twmei, hei tei thu nu, ta nunc mang, sw mang nunc mang, ta nunc e. Kum zaeng khou ruina, ta ta ta, newspaper na sini, paper khabar khwang bammei tei, hei mi tuang khabar khou tei, latzan bam, simei gaymei, chwmei chwm makmei, hilou timei tei thau rui, news pa ni twna. Newspaper khou, pakai mei tei, kum pakai tuang the, i tu rui rui the, chwm the, twna na sa bam tei thau rui pa ni twna chwm. Ni simei gaymei chwmmei chwm mak, mi rui chwmmei mi tei la the twna. Hei kumna sau bam tei na maansei katatna phu kum ding si. Hei tu kumna, aniu, Kaipouc rui na sa bammei hei, kakat ta latzan sw rio tw bammei hei. Hei hei, aniu gaymei luan khang ta sa ka tuang de. Kum tei na, Kaipouc rui ni, rule kathumh tiilou kan e. Maansei ganv khat ta khutna, kakhuay phuna, akhatni chwmmei chwm makmei phuna, ganv khat ta latzan sw nimei tei, nang khou rui kahow rey sa. Meic rana, meic rana katak rey tuang e. Kum tang rui na, meic rammei ta katak nunc tuang e. Nang rana, nang ta latzan sw rey u. Kum khou rui, meic rammei ta nang latzan sw nunc puni twna Kaipouc rui sa bammei. Kum zaeng rui, nang rana ta latzan sw thaymei ni nang makumna meic ram ta latzan sw nang na. Nang khou rai mak the. Nang rana ta sini latzan sw tuang rai mak the. Kumna meic rammei ta latzan sw tuang rai na na cho. Nang rana sini sw si phu thay mak le na. Meic rammei tuang khuay phuna nang khut tuang khang mei tuang rai na na. Kaipouc rui sa bammei the. Kum zaeng rui, ganv khat ta latzan sw nimei, ganv khat ta sinswna, latzan sw nimei tuang measurement tei nang khou ni nsakna sw nina de. Meic rammei ta thu kungna, nthukna sw, nang ta thu charana kuaklou ta, kum nuh ni ti. Meter le khatna sinswna, meic rammei khou sin ni, nang khou sin ni, nsak rap na, mi meter ni chamna latzan sw nina de, twna e. Kumna meic rammei ta khan nimei twmei hei, meic rammei ta nsian nimei, aniu la ta nsian chammei twmei hei, nzian ni ta the. Aniu thu, kaikhunc khou na gay na ma di bam ni sina, ganvmei rui ni, tumei rui ni, pat sian mak the. Nang sa bam e la gay kha. Ni sa ta dan thu le, meic rammei ta nsian cham na de. Tabui zaeng khou kama bam tuang, tabui zaeng khou agi bam tuang, tabui zaeng khou aguay adap bam tuang, tabui zaeng khou mi kai khou la nu bam tuang. Ai hei alau khou sini king guang the, la gay khang de pat sian bam tuang e. Ni Catholic ni lam cha bam the de. Aniu nzian pi zaeng khou pat sian bam tuang the. Khang nuhmei ta khang, salou nuhmei khou sa tu khang, nsian chaumei twmei khou hei ti the. Aniu Catholic mei Christian na rui khat le khat ta nsian chau mak ge de thu, nzianmei mak the. He, kaipouc rui na aniu khang chamlou tuang the, Ravguangc tuang mei kan the. Kumna zauc, maansei mik ta operation sw gay sina, kaina kumna thukna section na sw tuang e. Rambai rambai ni kum ta ruang e, kumna silin tu zan na sw bam tuang e. Mei mik nai hei tian na mei tei tu mik how dat pan the na. Heikumna twna operation sw gay khou ni anesthesia twmei pu tei ti de si. Mi tei sumei ta thay mak kha ndimei pu ti tuang de. Kumna mi tei ni kading khou kalou ra ndi tuang e. Kaganv la de si. Hei tei kumna aniu mi hei kaganv, kakum kaganv twmei hei nai e. Kum zay khou rui aniu latrik sammei bam puni kadi do, kani aniu bam khou bammei maansei kani kadi do, leader kapi kaga swmei guay rui ni, aniu kumna taanmei ganv khou hei maansei ta ncham chaimei, nchiam chaumei twmei nzianna taanc rap tei mei ta thuanc kulou tuang de. Nzian makna aniu, nang kai hei, kama sa nang the, kama tan nang the. Hei, hei tei tu kha ni pi la dang ni si. Nang kai ta hou zi the na, pa sa bam la de na. Hei kum zay khou ni, aniu meic ganv khat ta nzian chaumei twmei hei, kha nimei, nzianmei kazauhmei tei, nzianna sa rap tei laalou tuang the. Nzianmei mak rap tei, malana pa sa bam tuang the twna, kumna la kadatmei tuang nai the. Hei kum zaeng khou rui, kaipouc rui na samei the, aniu ganv khat ta latzan swmei ganv khou, Ravguangc latzan pou nai ding e twmei aniu thay tuang the. Latzan sw nimei thu Ravguangc de. Aniu thu tabui latzan sw bam khang, nang tabui judge lana. Hei kum zaeng khou rui aniu latzan sw bi ganv khou hei, Ravguangc aniu khang sw daihmei, how bammei, chu bammei, thay tang ting bammei nai ding e twmei ningtowmei na the. Meic rammei ta latzan sw bi ganv khou aniu khang sw thay liang bammei, gay liangmei Ravguangc nai ding e twmei ta. Kumna mi tei kazauhna aniu nzianmei, akhatni lungniamhmei kazauhna, chuzaenghmei lung kazauhna aniu taanmei de the. Sa bammei, taanc bammei hei, meic rui ni laalou puni, meic rui ni kunlou puni twmei aniu thaylou khou. Kum twna Matthew tuang 7 tei zauc talou. Matthew tuang poutuang 7, karian 6 the, kumlana 12 khou rui 14. Matthew tuang 7, poubauh 7 tei, karian 6, 12 khou rui na 14. Kabammei ta ni thiamlou, nau ni tei nau tiu. Ui guay ta mei zang ta kam mak khe. Aniu ni nau dai thau tuang de. Kumna Kaipouc Jisu Khrista samei the. Gaymei, thanmei, siguang khang phaylou riu khou si. Sana lupa aniu siguang rui guay rui kadin din kan khang phaylou din cho. Kumna the, Kaipouc rui sa bammei hei. Kumna twna, nang rui kahawmei tei, nang kai kai dei, kainingmei khou tei ni talou tiu, twna Kaipouc rui kadi bammei hei. Kum twna, kamei rui direction aniu khang tiimei the. Samei thu, si hu, hu khou, sana lupa phaylou riu. Kaniw thu pa thay ni si, sana lupa tei, kang ran bam thena, tabui tuang ni zu kan nunc phone lou ni si. Phay thau tu ni si. Tu nu phone ni di thena, mo phone thena guang kahi lou ni si. Kumna twna, aniu lwmmei, Christianmei ram lung, Catholicmei ram lung, aniu laalou nimei, aniu lung khou laalou nimei, swlou nimei twmei hei, kabam, kaluan, kachaeng, chamdan, ti makna laalou ngam mak ti. Kum tei ni taw, Kaipouc rui sa bam, siguang hu khou sana lupa phaylou, phaylou riu bam khou. Aniu ni siguang kum, Ravguangc tuang la kan, la thaymei tei, kum nunc khou phaylou tei la taw thay tuang. Ganv padeih kinglou nu. Mei e tu la thau thay kan cho. Zan padeih king kan lena, ai, aniu gay hei, tabui lam lu, lu sa na, kumna, bam lou ta the, twna, sa ta ni, kumna, gaychamv dinc kadai ta ni na sw. Kumna hei, ta pam sa bam ni hei. Siguang khou aniu gay gay ni tii bam twna thay mak khe. Kumna aniu ni, Siguang kumna, karam gay ni thaymei de, Ravguangc tuang latkaeng hei tii gay ni, aniu khang pat kei lou bam sini, khuay thau thay mak, rilou thay mak, tii thay kadai da thay mak, tw bammei tei the, aniu nking bamna, tabui kha, twmei, kaipouc rui ni aniu khang chinlou tuang the. Kum zaeng khou rui, aniu kathay thay khang, asei zaengmei thum padeih nking tei ni na hei, kathay thay ngam khang, aniu lung khou rilou khang, Queen Mary kumna, kamei rui kasumei kaguay tei kalung khou, sana lupa kumna rilou bam tei zaeng khou rui kamei kathay tii sin ngam kan tuang karam lwm daw kan tuang na. Hei tei kumna aniu de tan kan salou tuang the. Kumna golden rule twna sa bammei tei, nang rui, nang khou talou du kahawmei tei, meic rammei khou ni talou tiu. Aniu rui na sa kada re tu tei thu, nang khou talou zihmei tei, meic rammei khou ni talou tiu riu. Hei, sana lupa tuang rule di tu, rule kaw kanmei twmei khou, nang khang gay khang ningmei tei, meic rammei khang ni gay khang ning tiu. Nang khang simei talou zihmei tei, meic rammei khou ni simei tau tiu. Hei, kaipouc rui aniu khang kumna chamlou bammei mpeyna thuk kummei tuang the. Aniu thu, meic rammei khang situlou tu, nang khang thu gay tu rana. Kumna aniu, meic rammei ta kasiang kadan bammei sini, meic rammei khou kailou tumei nang khou guang dat kani. Kasiang kadanna, ravringna, sw bammei hei, meic rammei khou kailou tumei nang khou guang dat kani si. Hei zaeng khou the aniu, mi hei kaipouc rui na chamlou bammei khou hei, aniu rui na ningtowlou khang, kinglou khang. Kumna zaeng khou rui, Ravguangc rui aniu khang kumna dinclou bammei hei, Kaipouc Khrista rui ni, aniu panty hei, nungai pun de, ryanramei ariu tuang e, khamnammei nai tuang e, mikdui keymei nai tuang e twna salou mak e. Kamei sam di ni, athei lay ni thei, aziak sw ni thei, nang tuang cross puan lana athei lay ne. Aniu tuang cross khou tu thei, kaipouc rui na rik kamei cross tei ni, aniu tuang cross thu, ryanra ryanriumei, mikdui keymei, kalan patmei, chwnsw latlu bammei, lungpuam zauzianmei, swnuh nanianmei, kaundamei. Hei aniu tuang cross e. Kum tei na kaipouc rui sa de, tingmik neimik khou guangmei tei kumna puat tan puat tan pat do. Aniu khang rik khang ni si. Aniu khang thei ni kumna ni tingnalou mak de. Kumna ramh tu khang mak ni nap ti khaenglou mak de. Aniu tuang cross twmei rav de si, nthan de. Kum twna kaipouc rui sa de, thow kumei puatrik phungc bammei, apu guang o, apuatrik thu nthan de. Ai phungc bammei puatrik nangniw khou luanglou puni, ai rui ni phungc khalou puni, ai rui tiilou nimei puat thu nthan de. Sa bammei kumna, mi hei kachang khou tuang the le. Kaipouc khou aniu manglouna, kamei sa bammei lat hei, aniu kinglou e, tei ta suai mak nga na tuang e. Kumna Matthew 7 khou zauclou khou, chapter khatna 7 zauc khat lou khou, 7 tuang karian 21 khou rui na 29. Aniu aram nung sw ni 29. 29 twmei na sw gay de. Tamenglongmei za re tiki, mi sw gay de, aniu thu sam gat ta na, aram nung sw ni thu, aram nung swmei le, kaluangmei le thu, lat than gay tu the. Kum twna kaipouc rui sa de, Poubauhmei, Poubauhmei twna kaw bammei tingkauh tang tuang e. Lakhaloumei tang tu, Poubauhmei, Poubauhmei. Katai tei puni ta, situlou tu. Ai kumna de, ai zang rui, kaipouc rui na aniu khang chamloumei hei. Hei, aniu rui ning bammei, aniu tuang intention, aniu swn khou nai bammei le, taanv gay le, kakhiak nuh ni si. Aniu swn khou nai bammei le, taanv le, nsam tuang ni na. Kum zang khou rui, Ravguangc taanv nimei twmei hei ravsuai khang suang thuk ni sa. Ravguangc rui ningmei taanv ni twmei thu, pui swna rui na, gana, siamruai ni swna, kaikhunc ni kasiamna, tu khang zang khang taanv khang ruai khang lungc nuh khang kachaeng sw bammei kum, pu swna rui ni, now ta, na ta, makua thau ngam khang, kachaeng liang ngam khang, na ta ri mak khang, thei sw mak khang, nana ta ni tira khang, hei hei, taanv ni tuang the, mi hei Ravguangc rui sw ni the. Mi ti taanv ni tei, rav kalum bammei khang tuang ni dai tei. Poubauhmei, Poubauhmei, Poubauhmei. Kaikhunc thu, khat sina nu ma kho bam. Makai thu Poubauhmei, Poubauhmei. Kaikhunc thu, sian lu sian dai. Hei kum tei nu hei ti. Ya, nu, ravsuai khang suang sini. Taanv ni zi, Ravguangc rui swnmei tei anu, tatmei tei. Kalum bammei khou thu, meic muang na kalak bammei khou thu, gay e twna tu de. Bi kalum rui tu tuang tu. Ai Bible tian bam rui, kalum rui khou thu taanv ni gay de tu e twna. Taanv than taanv than ni la kalum bam gay bam de. Kumna twna, kathay rui, kapuang khang suang gay de ti. Seikum ting ni guang nianmei, ting ni raumei, ting zang khou le, ram guay hei thay rau e. Kumna twna, puang bam khou tei, kapuang thu gay, khuay rui huan kathoulou kani, karik karu rui huan kathoulou kani, nting rui tu tei ni, puang bam sing ti kathay kan ni, kum zaeng khou, kathay rui, kapuang khang suang gay e. Kumna the niu, kan thu, kapuang gayna, meic khwan gayna, meic puanmei rai gay, meic lun gayna, ta bam nuh e tiki, aniu, kathay, tinthay dan ni, kaikhunc guang dat ti gay thu, aniu, kapuang khang suang kathay rui gay de e twna the, aniu thaylou khang nai tuang the. Kumna twna, aniu ni zauc ta ro, muang thu nai, tiki ting thu riu mak. Tw bammei hei, mi hei, nai ta tizip khana ding si. Muang nai tei tei nai nau ding ti cho. Ting thu kai mak le muang thu padik tw bammei tei, nai ta ni sw khan da, ting thu kai mak. Ti hei, aniu bumaengh luan khang kasa tuang ti le. Bumaengh luan khang, ti ram bai ba bai na ri, sw kham sw nam bam tiki, gut nimit tuang gut mak, taanv nimit zi tai mak, Ravguangc rui swn ni khou tei aniu sw mak, tw bammei ri the, mpeyna suai ni, ho ni ni nai tu zan khou rui, kaipouc rui ni sa bam tuang the. Kum twna kamei rui sa de, Poubauhmei, Poubauhmei twna, kaw bammei nunc rui na, Ravguangc tuang guangcdic tingkauh tang tuang e, twna sa bam khou. Kumna twna, taanmei tu rui na, lungning thauna, spirited, lungning thauna, kau ding kau za, kapaeng thu kau bammei khang suang, gay liang e samei the, taanmei ta, kataanv thu taanv mak le na kakhwan na tat ding tu e. Kataanv taanv ni na de, aniu Catholicmei, Christianmei thu kataanv taanvmei kum the. Kum twna aniu, kaliu simei, ravsap tat makmei, rav kalum liaumei, ravkai ku makmei, nisa sizinmei, Catholic sw nuh. Nangniw ni thay thu, nisa sizinmei, zau zangmei twmei thu, Seitaan gut ra tuang, ravsic gut tuang. Kum twna sa bammei ni the. Zau zang nimei, nisa piu nimei ravsic nai e. Ntha bau lamei ravsic nai e. Zang tu nimei ravsic nai e, chakai. Zang tu mak khou rui sini, chakai ni, nsa ni nai e. Hei tu tu cho. Agay, khai ni ni. Kamuang, ha, kamuang ni, tei kai tei, chakai ni kamuang ni. Ni, sa bam tu tu zang ni cho. Kumna ravsic gut lou ra khou. Nruai, thei keyna, kaipaeng khou nai bammei ta sini, nzi patu thim si. Mi ariu pi zang sa tu thu. Mi, chagaymei zang tu ni si. Sa bam the, nisa puat guay hei, sizin ni bammei, ravsic gut tuang the. Anu tabui father sister hei zu ta bammei, zauh zang ni na ta bammei mei zu nai tu cho. Twna ta phuna ta bammei father azu nai na cho. Nai de ke kaguayna ni. Hei kum zang khou. Ai aram aniu parish maansei guay ni guang the tiki, aram lou sam ni season kai bam zang sa tiki. Hei, nisa sin di khou rui ravai kum mak khe, nisa sin di khou rui rav lou mak khe, kaikhun ravsuai ni nai dat mak khe, kaikhun khou di chum zang nai dat mak khe. Zauh simei kaikhun khou nai ra the, tung ra. Thei za ai kan di ra ni. Khat sin chum zang nai dat mak khe chu. Mi ravsic tu rui ka, ye, gay ni thu ni, sini bam bam ni, mi ravsic tu rui karang ni ti. Mi ravsic tu rui kagay khang, kamang khang, kaguay kadak khang, pianna pilat seng, kumna tisa bam ni. Nangniw thay ni tei taw, taw ta ni, ravsic, Seitaan ta ni, ndaw tu tu the. Kachei puan kara rana, kamuang hang hang na ta lam ti man the. Ravsic twmei khou, kathik karau sing ni hei the. Mi taw, Latter Day Salum khou, kalumna ravsic kan thau tu bammei sina. Kamei guanglou zat zat bammei ram, kazanc sini chu bammei khou re, dai silou khou nang tha. I bammei ravsic tu sa ta tu di ne. I na bammei pui tu rui nia, na bammei pui tu rui nia. Ravsic, ravsic thu, Ravguangc ta ni thay. Maansei ta ni tu swna thay na. Heikumna maansei zanc si ni thay. Hi, mi, pat bam tuang thei hei ta khou ni, ani taw o twna sa bam tuang e. Kaganv nai di ni. Ai, sangkar ni. Ya, Saint Mark rui hymei, puat bam phung na ti zauclou khou ti. Saint Mark rui hylou na. Saint Mark tuang puat bam phung, karian suina khat khou rui na, riak dai na kathumh. Karian suina khat khou rui na, riak dai na kathumh. Kaipouc Jisu Khrista hei, tigay ngammei, tikuaklou ngammei pu twmei lam khou, aniu ariu puni the. Kumna, Kaipouc Jisu Khrista rui na, pum gay ni na, manga, kamei rui na, ntumeipui, tingkum hei zu, zai tana, doctor azu, puran azu, century, senan, kai ngamna, tigay ngamna, bammeipui ta, tigaylou, kumna twna, Jairus tw bammei napui, thei ta tiring khou ta, saranmei, Kaipouc Jisu Khrista ta, kumna. Kumna, mi hei, ta khou, Jairus kai thu tei khang, Kaipouc Khrista rui na, ta bammei ganv tei kaziap nang tei maansei kam gay ta bam. Kumna ta bam na meipui kha rui na, mei ni Jisu tw bammei pu hei katin na sini, ai kahilou tei, ai zat ta bammei gay kan de tw na kamei kali bam na, kahi bu ni. Kummei ganv khou Kaipouc Jisu ta, thow na ta kahi bam e, kaziap na ni, mei hei ni kathui kadin na nang ta, saluai na kumna, kahi bam ni, thow na ta kahi bam e, kathui lai lai. Mi ki tu zaeng lu sw, Kaipouc Jisu Khrista, kata kahi the, lwmmei mei nai e, kakhou power ngam pat ka the twmei tha na, thow na ta kahimei. Meic ram thu kathui kaning na suan e, mi ram kahi ta thu, kata kahi tow nunc si. Kalung kahi tow ni na, kapumc na di na, kum tina, thow na ta kahi ni ai, mi pui ta thu ping ka ra na, ai the twna. Kumna, kamei lungniam mei dat tuang e, nang ram lung paan khou tigay ka thi doi, Kaipouc rui sa kum ti the. Kummei zaeng khou rui, dalou, kamei Kaipouc ta kahi nina guang tuang the. Kumna twna, mi paan khou twna, kahi na ta gay khou e, twna kumna. aniu ni, lwmmei twmei aniu rav lwmmei ganv khou ni, sacrament lamei ganv khou ni, confession tatmei ganv khou ni, tabui tabui ravchaptat guan aniu taanc bammei khou, lwmna aniu taanc khou lak tow tuang ti de. Lwmmei twmei hei aniu kumna tikna taanc bam khang Kaipouc rui ni aniu khang kadi lou tuang the. Kum tina, kamei rui na sa kanmei di the, ata ganv khat kahi the, lwmmei maansei hei chu pang khou hei ganv khat nai the, kumna akhou rui na ngam pat ta the twmei thay kan zaeng rui, Kaipouc rui na mi tei la tuang the. Kumna twna, tau Jairus tw bammei hei, synagogue kalwmmei tuang official meic saengmei dai pu de si. Kum khou ni zo tiki, Kaipouc pang khou kun kai lana, Baba mei, ana pui hei thei chang kani the, akai khou guangna kalamna tigaylou nai twna, kamei guang huay tuang the. Kum tina, Kaipouc Jisu Khrista rui na, Jairus kai khou tei tat the. Tatmei ganv khou tei, kana pui hei thei the si. Kum tina maansei rui na, kapna, huayna, pui huayna, kau bam gay tuang the. Kummei ganv khou tei, Kaipouc Jisu Khrista rui na, guang lana, kakai khou tei guang lana, sa the. Mi, alau pui, ntumei na pui hei, zip bam tuang dui, thay mak e. Tw tei maansei rui dui ni ti. Thay, tw tei, zip bam na tei tuang e, mbamei uza rui di ni. Kanung mak e the, sinui the. Mi, tabui ram nui cho. Lwm makmei ram nui. Lwm makmei ram nui sw na. Kaipouc Jisu Khrista rui, zip bam tuang ta hei siang khou la ta mi tirilou puni sa bam tuang. Hei, lwm makmei ram nui hei si. Lwm makmei ram ta e. Kum tina, Kaipouc Jisu Khrista rui, ngak sak sakmei tuang taanv e. Mipui ta tei kahi lana, thau da tho, ta tei thau rapna kamei, kapanty kakhang tiilou dat tu the sa. Mi, Kaipouc Jisu Khrista khou ngam the. Kumna zauc da khou, Matthew tuang kasat tei zauc da khou. Hei, mei zai tin the. Kasat tuang tei, phaan daimei, phaan gumei ta, tigayloumei tuang the. Kasat tuang akhat kharui na kathai. Kumna Kaipouc Jisu Khrista rui na, preaching samduak tamei khou, charyn, charynmei taanv daihmei twmei, atuang preaching khou, akhat na swna sinsw tuang. Than khou, Kaipouc rui mi, charyn, charynmei taanv nimei tei, maansei, howlou lakmei ni nai, lwm makmei ni nai, how kahak, tamei kahak rui, how tow khou rui na, lwmmei ni nai tu zaeng khou rui, Kaipouc rui na, charyn, charynmei katuang preaching, sanduak tamei khou rui, sinswna kamei rui na taanv kan e, twmei hei, aniu ningtow khou. Mi, tabui khou cho ti thei, Ravguangc tuang ngam, kamei rui sa bammei, sum ding e, twmei laalou khang the. Kaipouc Jisu Khrista rui sa pat ra, taanv pat ra, sum ra, mi tei, hei kamei rui na charynmei taanv tuang the. Akhou ngam nai e twmei nangniw ni thay o. Ai apu pam ta rui guang tuang de, aning swna arana guang tuang e, akhou ngam nai e, apu akhou bam e. Kaniw rui na akhou taanv sw e, Bumaengh Nthanmei le, kathumh, tiki akhatna swmei Ravguangc. Hei hei, Kaipouc Khrista rui na taanvmei le, samei le, samei le, taanvmei le, ncham rap, rap lana kumna, maansei rui khiat dat khang bammei, khan sw dat khang bammei tuang kamei taanv nganmei tuang the. Kumna twna, Kaipouc rui na taanv bammei ni, swnu nang niamei ta tigaylou the, theihmei ta tiringlou dat the, ravsic gutmei ta nthau galou the, heikummei puarit azu phungc bammei guay tei, charynmei tuang kheiliak khou taanvmei na makna, nzianmei twmei kanganv daw tuang ni. Kamei rui na taanv bammei tabui zaeng khou, kazian nunc phay sini khiu bammei tei tabui zaeng khou rui. Peter rui sin sa the, Poubauhmei nang thu Kaipouc tei kaphay khiu bammei khe nu e. Kaipouc rui sa the, nang phay ai rui khiuloumei ta nai mari nai de tuang na sa rui tam ban thi de twna. Kummei thei, aphay na na kum ti zau lou cho. Kumna Peter rui sa the, hei, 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 Kaipouc rui na, mi hei, karam zian dau twmei, Poubauhmei ram zian twmei kanganv tangcna, kapanty, kathulang khammei, kazei khammei phou, aniu khang kai nzukloumei twmei karam zian the. Kumna twna, hei, Kaipouc Khrista rui na charin charinmei, meic rammei la kata miracles tu the, charinmei, maansei rui taanc ngammei tuang, angakmei tuang ta tei miracle tu the. Hei kamei taanc bammei tu zaeng tu ta, mi hei taanc timei the, maansei khou sa bam twna, gut mak ni nai sw tau di si. How rap, taanc pat, kum tei thu, ai sa bammei chum thini, kum sa nu tin si. Kumna twna kamei rui di, gay datmei nunc ta sini, amu nunc khou tei sin tho. Taanc nunc mak tuang the. Gay ding the, certified swmei tuang, certificate tiimei tuang the. Gay chang ding the. Mi hei, laina nai bammei, Kaipouc Jisu Khrista rui kahilou tu zaeng, salou tu zaeng, kamuang khou rui patmei lat khou rui gay tuang ding the. Pu tu tei na gay tuang e, tiki ni charinmei the, twmei, gay twmei khou, amu khou tei, lianna, certificate, certified sw tuang di. Kumna mi hei, tabui khou cho tw tei tu, aniu ni, meic rammei la sa tei, visualize instruction. How ta khan khanmei, sw ta khan khanmei, kahi taw nuhmei tuang. Hei mi tu rui na, tu rui na, hei ti sanduak bammei hei, thau rui the, tingnui panu the, maansei lulung the, kandih luan kaguay ni, sizin namei la sa si. Tingkauh thu ra, how ta makmei ta hamna mei sa bammei na. Hei kum zaeng, mi taanc bammei, how ta khan, sw ta khan, thay ta khan, lena, thay mak ge, sw mak ge, how mak ge, sa dat mak khang. Maansei nunc khou explain, dinc than na ngam khang, mei rui na ni, charinmei tuang taanv taanv tuang e, twna, taanv tuang the. Kum zaeng e, outward signs have a deeper meaning. Mpaeng khou how bammei, mpaeng khou sw bammei, taanc bammei tei, kalung thang, nthuk liangmei, meaning kabah thay tei tu khang lian na tu, tau lam khou ni ni thay tu. Naw bammei guay hei, paap rui the twna thu, kum ka di the. Naw bammei guay hei, paap rui e. Kumna twna, swnu naw nian bammei ravsic, Seitaan rui bam tuang e twna thay o. Tau corona rui hei chu theina bammei sini, mi Seitaan tuang layna, gun ni nimei khou gura khou kumna lei tuang ngam na thei tuang ni. Mi, nuanc, nuanc khou rui layna bam e, Seitaan ravsic khou rui layna bam e twmei thaylou. Mi hei nai tuang the. Hei kummei tuang, kalung khou nai bammei, mi rui how tang na bammei, aniu rui na, dinc tang na bammei kaguay ta, kalung khou nthukmei tuang meaning kabah nai bammei ta tei, mpaeng khou sin khou ni. Kum ding de Kaipouc rui. Phay kabah ni, tei na bammei pum ta. Nang luan guanglou the, nang di pey silin ta de tho. Nang layna tii ralou the, nang de. Your sins are forgiven. Pick up your mat and go, walk. Easy. Nang luan guanglou the, nang zi phey zay thau de, nang lau de thu. Pat ka dan san de easy. Ni hei. Eza rui na, Kaipouc rui na, sw bammei hei. Kamei tei ni acknowledge khou ni. Kataanv khou rui, kalatsa khou rui, ramh guay ni, nda, nda, ndau, ndau na, tihow bam rap tin thu, Kaipouc Jisu Khrista hei, isam chat hei, Nazareth khou rui bammei pu hamh tho. Jisu, Ravguangc Nac Mpouh, tingkauh thangc rui, tikaimeipu pu tho, twmei, thay kan du khang, maansei guay acknowledge sw kan du khang, ti guang khou the. Mi hei, aniu Christian na makna, kathai gay bammei na makna, lwmlou bammei nunc, poupey chapriak khou ta bammei, non-Christian, kaguay rui ni thay kan du khang, aniu guay hei, taanv tuang the, twmei hei, aniu amuhlou rui khou. Kumna twna, Bible khou, scripture khou, sa bammei hei, kachang changna, guang tang the. Zian bammei nai ta pau ra khou ta bam. Zian bammei nai ta ni. Zian bammei nai tei, na makai kare tu tei ni. Hei, salou kamei guay hei, kumna ningtowlou tho. Aniu zian mak tei, tat kana salou kani dui. Hei, lani buk tu nai, de tu guayna salou e. Matthew tuang gospel rai tina khou tina sa khat lou ni. Bai mei thu, Father bai bai mei bam bam de. Father Ningmei tu, Father Bosco le, Father Jacob, Sister ni bam the, mami guay ni sa tham ta tu tho. Ravguangc tuang na kan tu, king na guay tu lu mei tu. King ta, king ta, king ta. Kum la tho. Guay mei lung hu tuang king si. Ma chu lou guay na ni tu ni bam tuang the. Kumna, ravlou thu, Matthew tuang gospel pamei ganv khou e. Neih pat biak thangc ningtingmei gana zu tha. Ganv thum guang e. Kumna kaniw rui samei ni zauc tho. Matthew tuang kanei, karian kanei ni zauc tho. We have come to worship him. Aniu kata kalum khang guang tuang tho. Kata zauc khang guang tuang e. Kata kalum khang. Kalum khang. Kalum khang guang tuang the. Kummei zai khou rui, Matthew tuang gospel khou hei, aniu zauc kaimei ganv khou, zauc lei chimei ganv khou, kalummei twmei hei, nthuk liangna, kamei rui na deilou kan e. Kum tina, zauc da ro, Matthew tuang suina tachat, karian skiu khou tei, luai zai nimei khou tei zauc tei tho. They came up and took hold of his feet and worshipped him. Kanei kaniw rui na, kapu rui na, kaphay, kaphay tei kau rui na, kaphay tei sin rui na, kaniw rui kata kalum the. Ni ti. Thau rui ni puni, kham mei luai ni puni, kalummei twmei lam khou, kamei rui na hei lou tuang e, kum tina, suina tachat tuang karian ruhna sanei khou ni zauc tu. When they saw him, they worshipped him. Aniu kata how rap khou kalum the. Rambaihmei sw na kata how rap, nkhung prap kaina kalum the. Ti the, ye, kalummei, kaipouc ta kalummei twmei. Kum tina, Matthew rui na kadai swna saloumei ni, aniu Christian community, aniu kaikhunc khou, Christian kaikhunc khou bammei guay ni, kalummei kaikhunc. Akhatni kata, kata kalummei, rav kalummei kaikhunc, akhatni kata kalummei, rav ni kalum, kata ni kalum, twmei kaikhunc sw diu kan, aniu tei hei, sa e, Bible tei ni kati tuang the. Kumna Bible Jisu Khrista rui na, ni hei kamei taanv dai, taanv thau ni ganv khou, Bible kadai, karian akhat, karian akhat, khou di zauc tu. Matthew tuang Bible kadai, karian akhat, karian akhat. Kamei khou rui swmei khou, zaeng ragei na khan the, sara hian the, munthiang the, kumna rav kalum the, kumna na kamei kakhang the, rav, pu rav khou rui ningmei tuang taanv twmei, kamei kakhang kaimei tuang taanv tuang the. Ni kamei taanv dai, taanv thau mak khou, kalummei, khatni munthiangmei twmei kumna taanv nimei the. Kumna twna kamei taanv dai, taanvna, preaching ta thau le kamei khou kum kan mo. Kaganv tingsaengna rav kalum tang lana kamei taanv thau tuang e. Kading khou na ning pat kamei taanv thau tuang e. Rav kalum na lana kamei taanv thau tuang e. Kabam kadai, kabam kadai. Karian ruhna kanei khou na ruhna sanei khou zauc di tho. Kamei ni kalummei taanv dai tuang e. Kumna zaeng kamei kaipouc rui sa e, aniu ta thei nai nimei Christian sw nimei mei, tabui ravsuai suai ni zo. Lau kaipouc, lau tai nimei kaipouc, pray therefore the Lord of the harvest to send laborers into the harvest. Lau kaipouc, ntai nimei kaipouc khou tei nangniw nai o. Kamei rui na kalau pu khou, ntai nimei maansei ndiu bam puni. Kabam skiu karian kan na sa, khou tei zauc di tho. Kabam sikiu, kage tam na ti sa. Kumna aniu rui na huayney nimei twmei. Lau kaipouc, kaipouc Jisu Khrista hei lau kaipouc the, ntaimei kaipouc the, kakhou huayney o, kakhou manei nina, lau ntai nimei maansei gay khang nang rui na tiguang o, twna nai o, ye, ravchap kailuang khou taanv sw nimei, meic gay, twna sa tuang the. Kumna kaipouc Jisu Khrista rui na swna, singboard khou kamei rui na preaching swmei tei, Kabam pangu, kariang khat rui na sinai, kani swna ta sa, kani lau lau. Kumna, kaipouc rui sa the, huayneymei twmei hei kage nai the, rav kalwmmei twmei hei kage nai the. Kum tina, kaniw kalwm ni ni thiak de, kamei rui salou the, Kabam 6, kariang 26 ti lau the. Kum tina, kaipouc Jisu Khrista, Poubauhmei ravsuai. Poubauhmei ravsuai hei, aniu tingmik khou tu khatni pi o twna nei rey mak e. Nang zat ni hei gay kan diu, nang zat ni than kan diu, tingkauh khou bammei aniu pu, nang rui ningmei sw kan diu, tingkauh khou kumna kandih khou ni, nang rui ningmei nang guang kandih ti guang lou. Ni thuanc ku na ne, aniu Catholic mei ravsuai ni ni de. Aniu ravsuai suai ni dan khou, hei ni ti na o. Tau kummei ravchap gay na le, alou ni kumna, amei gay, zau ni, nang timei de, thay thay ta ni. Hei kumna kaipouc tuang pin na, huayney na tina, kamei tiilou na cho. Kaipouc zanc, kazanc thanmei, kaguangcdic guangcdic khang, nang rui ningmei tiswlou diu khang, nang zanc than khang, aniu kum kalum rey kum khang khou. Mi na tu mi na le, lou ni di, nai sa ni na lou tu. Nai ni tu thiak pa na di. Kumna kata thuan na kalum nai na, mi na tu mu lou ni na di, thalou khang di. Kaipouc Jisu Khrista, aniu nai ni tha na ni di sw, sa tau ni di. Hei zaeng khou rui na aniu huayneymei, kumna kaipouc rui salou e. Aniu huayneymei ganv khou, ta, kumna nai tu. Nai sa kalum na, kalum ta na, kalum mak e. Tau, Saint Augustine pui sin thay ni ta. Kana lung gay kha, tingkum tam ru ra, aniu pui nunc tu, ta ta ki lung ta ta. Ta ta lung ni da lung te, ta, ra lung kalum di ni khou te nai. Hei, aniu huayney nimei tei, tingkum tam ru, ni kai ru nai ni ning si. Mi huayney ni. Nai tau ni tu kum de na kaipouc rui ni salou de, Kabam 7, kariang 7 khou rui kumna khat ti lou tu. Kabam 7, kariang 7 khou rui kumna khat. Nai o, phu o, nchau o, naimei khang ti puni, phumei khang phu tow puni, nchaumei khang nai puni. Nung sau ta nai rui. Ni the de. Anu. Nai ni the. Nai ti mak khou rui na tow mak de. Phu ti mak khou rui phu tow mak de. Sau ti mak khou rui kaipouc rui laalou mak de. Anu kai kham de, sau bam de. Anu rui laalou mak na. Nde khe bam la ti. Laalou, laalou mak de, laalou mak de. Kumna ni, nu hei khou. Kum zaeng rui. Ya. Sa rui tu nai de, kai nang la tu the. Nu, zili tha bam the. Kumna, mei dai ni sa sw ni mei, thuan na nam sw ni mei. Ni tau zaeng rui thum zaeng rui ta kai ni hei. King sw tu, nang nu, nei khat khat kan sw, lungning gut na sw ni na. Kumna thau kummei, kanu kuan ba gay ni, rau thalou. Mei nu kuan ba gay ni, rau kuan chu si ni si. Kumna, akhat ta sw sa ni, khat ta padat ma khan, karam than the. Twna, tau tho, kumna mi tingmik kuan ni hei. Pai na thum tuang e, nangniw ravsuai paan khou e. Aniu tau ta mi guay ni. Kumna ta ngam tuang the, mei pum rui ngam twna tuang the. Zaeng khou rui, nangniw rui, ningtowna khatni, meic gaymei khang kai khang kadanna, aniu lat thaymei, aniu lat khou samei ni nunc ta ni kara tuang the na. King ni na the. Sau tu tuang the, king tu. Sa tuang the. Kumna king ni na, na ri lou tu dui. Nang lung khou ri tho, nang lung kam khou ni lou tho. Phey suai khou ni suai ri lou tho. Kumna, kalung tu na ganv khou, ri patna, ra kakai na nang khang, ta ni na the. Kumna, sa khou na kai tiki, kalam hei ta bam kum the na. Ni khou rui na lou the, kai na. King suina, tiiloumei khang ta, ai ni khang tu the. Kum the, aniu tuang sakhou nunc khou mei color mei. Aniu tuang rui, sang zang, kum the tuang, zat ni khang, kapui nunc khang. Suai tiilouna. Ai thu bang zai twna, late fine pu ngam mak ge. Rai le la sang, na, ta na panty lung sina ta bam kaniw khang twmei ta, pui guay ta. Rap khat sin tiilou khang mak ge, kummei ki, ningtowmei tuang pui kan na swna kumna, zianmei tuang na swna tiilou khang na the. Hello, Tati. Oh. Kumna, atau thu, mei tuang, aniu tuang, tari nang bammei tuang, ram tei, lasui na ta lou the, mei guay na tini, So thank you for the wonderful talk.